Mae chwarae rhan bwysig o'r roi cyfle arall i'n pobl ifanc ni i fod yn chwarae pêl-droed, yn cael ei hyfforddi, yn chwarae mewn twrnameintiau cystadlaethau gan y blaen. A da ni wedi gweld y rei o'n chwaraewyr cenedlaethol ni, megis Aaron Ramsey er enghraifft, wedi chwarae mewn twrnameintiau pêl-droed a cael ei hyfforddi drwy'r urdd yn y gorffennol. A ti'n gwybod twrnament uwchradd yna, faint o anodd ydy'r naid yna o ysgolion gynradd i pobl sydd yn mynd i ysgol uwchradd. Dwi'n meddwl bod pobl yn colli trac ar chwaraeon ag ar bêl-droed, os ydym yn sicrhau bod pobl yn parhau yn yr oedran yna i chwarae. Wel, yn naturiol, pan mae plant yn gadael yr ysgol gynradd ac wedi bod yn chwarae efallai yn hym yr ysgol, mae yna gymaint o chwaraewyr wedyn o'r cynradd yn mynd i'r uwchradd a chydig iawn o'r rheini sy'n mynd i gael ei mewn i dîm yr ysgol. Felly mae gwahanol gystadlaethau, gwahanol hyfforddiant a gwahanol twrnameintiau, megis y twrnameintiau yma fydd yn cymryd rhan yn yr Hydref, yn holl bwysig i fod yn rhoi cyfleoedd ac yn magu hyder yn y pobl ifanc ni. Da ni'n gwybod fod yn pobl ifanc ni'n ffeindio'n anodd i gario ymlaen i chwarae pêl-droed pan maen nhw'n gadael y ysgolion cynnar. Felly wrth wrando ar hynny, mae'r twrnamaint yma yn mynd i fod yn bwysig i roi cyfleoedd i'n bechgyn ni ac yn enwedig i'n genethod ni. Ac o ba oedran mae Cymdeithas Pêl-droed Cymru yn dechrau edrych ar chwaraewyr? Faint oed ydy'r chwaraewyr yna pan maen nhw'n dechrau dod ar system gymdeithas? System, oce. Wel, da ni'n tracio plant yn ifanc iawn, ond o ran dod i mewn i'r strwythur, yna yn 11 a 12 a da ni'n dechrau targedu chwaraewyr i fod yn dod i mewn am hyfforddiant. Da ni'n coelio yn yr oedran cynradd fod yn bwysig fod yn plant ni yn mwynhau pêl-droed, yn chwarae'n lleol, chwarae efo ffrindiau, magu hyder a cymryd rhan. Ac wedyn, wrth gwrs, mae yna gyfle'n dod nes ymlaen ar hyd y daith pan mae'r talant yna'n sefyll allan. A mae'n bwysig wedyn bod nhw'n cael y cyfle'n priodol i ddatblygu y sgiliau yna. Ond mwynhau a chwarae efo ffrindiau ydy'r peth holl bwysig yn yr oedran cynradd yna.